Cycle Rider Vlogs alík dan tagidé. Odokké eya hol amar Cycle Rider kai, bísin sa kai ase. ৰাতিপুৱাৰ পৰা একো খোৱা নাই। দাদা এটালৈ গৈছিলোঁ। Everyone, appíngém lékoda ngok channel so asin awarana kumríksudungkung. Odokké supak ngo dung sé Majuli so Bogoi amko dolu do, okum bokké komeu 5-6 kilometer ko duglen takbong. Sé mane ngoluk Mising lok, mane sorry, Majuli sok airupé kangkan kangkan ukum dung émna dekasangna tatbek ladung, kintu bihek durbhagyo bol ajjau rok ngo silo pala kosin gíkímada. Sé ngo purse gíkodé bong, odokké sé osini parte bí ngom doinik kuti help dak. Silisin bí ngom help iyé, sé ngoluk satiyém bomna gítak podola. Sé ajjag rengai dungkung baram pidung ajjag jirai sulung. Odokké ngoluk Mising lok airupé tatgosuna YouTuber mane hahu YouTuber Cycle Rider Vlogs kai bím silo ríksu kangkíyé. Odok galok please nolu video sém sai takok. Mane ngolu silo cycle ngokki gíyé, kapé émílo Cycle Rider kai bí sokké Dibrugarh topé cycle ngokki dukpíla do mílo ngolu kapila Majuli asum dukpíla mai naké jaga sém sinam na ngolu odok lo cycle ém bomna gídak. Mane odokké dukosin cycle duklo mote mang, karon aru kaima Cycle Rider kaima pak asurit kandak bí kap tol dukpíng kané. So guys, bím ngo agodokké ríksulung kudungai kintu bihek somosya pé ríksulama dungai. So bím ngo ríksulung siyé bong, ngo madung silo ngok aha sé mane opun sé purno iyén émna. Odok galok please nolu video sém skip mapé kala dupo. Ngo supak arok Cycle Rider kai bulu kumso gípítak bong, odokké ko bolok duksulangkula supak guys bím ngo ríksuyé. Okay guys, na Cycle Rider kaiké cycle, odokké sele kai bí Cycle Rider. Airu mai kai. Airu. Odokké kaiké asol amin okkané? Ngo asol amin Bhoben Gam. Bhoben Gam, Putuki ai. Putuki. Odokké séna bík cycle, Cycle Rider Vlogs alík dan tagidé. Supak Cycle Rider kai bí ngolum sangko birasu émdak, supak arang ngolu pag sanggela sang tiga supo ini. Supak finally amar sah ahi gol. Dukan. Odokké eya hol amar Cycle Rider kai, bísin sa kai ase. ৰাতিপুৱাৰ পৰা একো খোৱা নাই। দাদা এটালৈ গৈছিলোঁ। এজন YouTuber লগ পালোঁ। আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? বিদ্যুৎ, বিদ্যুৎ। বিদ্যুৎ, ক'ৰনো? মই মাজুলীৰে ডেকাখানচোৱা। আপোনাৰ চেনেলটোৰ নাম কি? Let's ride বুলি আছে। সকলোৱে এবাৰ ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। Thank you. ইয়াৰ চেনেলটো আৰু আপুনি মোৰ চেনেলটোৰ বিষয়ে অকণমান। ঠিক আছে, ঠিক আছে। ইয়াৰ চেনেলটো সকলোৱে ছাপোৰ্ট কৰিব। ই মাজুলীৰ ল'ৰা আগবাঢ়ি আছে, নতুনকৈ চেনেলটো খুলিছে। চ' সকলোৱে ছাপোৰ্ট কৰিব ইয়াক। তো সিমানেই ক'লোঁ আৰু আগবাঢ়ি যোৱা, ভাল ভাল কণ্টেণ্ট দি যোৱা আৰু ঠিকে আছে, ভালকৈ কৰি যোৱা, সিমান। Supak ngolu gíko bong, koma adapé kai bí ngok channel so gíko, ajjag lubitian. Okol lubi ni. Appíngém tu kumpasudung Cycle Rider Vlog bí. Okay, ngok porichoy dém bí tattoang, tothapi ngo bisi dubo na. Ngok amin dé Bhoben Gam. Ngokké ukum Putuki. Aru édém lubi dubo na. Aru ngok biography dém Jyotish Taid bí bitupé. Appíng odok kalang. Odokké appíng ngolukké Patir ko. Patir Yame Vlogs. Patir Yame Vlogs YouTube channel appíng aya bilang aru like, comment, share aru subscribe mobilang émna appíngém kumpasu. Odokké bro, aima moyo nolum ngo moyo malik bila to. Karon nolu tu kasui rago tani lubi. Tani baru. Aru gípénam supak kolai. Aru garung édém appíngém su édém ajak time bipénam. Odokké dhonyobad émna sobolo. Sa kai, odokké thank you dé ngolu sin supak irungké gílen lagi kubong. Odokké supak ngolu finally Cycle Rider kai bulu ukum dokké duglen nangkula supak dekasang kangkapé gíyé. Odokké lubidak tattonam dekasang nolu gumune paipé émna. Édémpila guys nolu sin dekasang nolu kala dang ngolu video sém kala dang skip mapé. Odokké Cycle Rider kai bulu kolo gíyala aipé mépokang asin sé. Karon purse ngo bulu kolo gode. Dekasiyamé oi sopé gíkei mangai ngo mane karon kamana pé gímangabon aru. So finally sil gílang aipé mépokang. Please nolu video sém skip mapé kala dutoka anu lengkan biyé. এইয়া চাওক গাইজ। গৈ আমি আহি পালোঁ mépo ukum, hul katok আছে। Odokké supak ngolu Soung cycle sém létak, odokké bík cycle sém létak, cycle dé kai bísin bal gípíla dubong. Bolop sing lara geng nol nang kaiye. Aso olop bila so tasangam dungkubong. Ké sana dekasang, odokké arang olop kuduji, okko kuduji nolum dekhabole chesta korim, so nolu ka:tala dutok. এইয়া আহি পালোঁ, সেইয়া কিনো চাই লওক, ka:tok sé okko bostu ngana ruti lensing ka:tok kap moja moja baki létakji. Aru arang baru léngkanti na, nolu ka:tala dutok. So guys, sé ka:tok odokké কি কি বস্তু আছে nolu sai takok, élém kangkato. এইয়া চাওক, ukum kulit kapé kangkanpé mongala takji, sob gam arang jirai ko dung padak, odokké sém ka:to tol bulu gípam muli rupo gísam narak, sé ka:tok kap jirai sukum kangkan mongala takji, odokké arang kídíng lam si ka:tok. Sémsin চাওক, kapé boya boya mokkan mala takji. Odokké guys, video sé léngkantí pom larete, video sém bojeko deri mabong, sokké adai bona dok pila appíng ai, sémpé lorti kapila kapitil dulang, sémpé ngo jiman par jiman ainé video noluk kolopé dekhabole chesta korim. Video sé bongabé, karsukam like, share, comment নিশ্চয় কৰিব।